Hello, wëllkommen, mir sinn hei bei der véierter Session vu Mirror's Edge, presentéiert vu Videogames.lu. Wéi ëmmer sinn ech den Sécher an niewent mer ass den Laurent. Ah, oh, ech sinn Nee, net méi du 5. ass net méi 5. Jo, Ech sinn mhm. den Véiert Session Mirror's Edge. Sou, dann lafe mer och direkt weider. Ech mengen, et huet jo net vill Sënn fir Nach laang eis ze halen Mhm. hei. Woubäi ech mengen, dass ech falsch war. Jo, nawell. Ja, mä dat ass ëmmer verwirrt. Kuck, ech lafen hin, dann denken ech B, dann Cheat an dann checken ech net, wouhinner ech grad lafen. Mhm. Da lafen ech och falsch. Léif Leit, am Fong ass et kee richtegen Cheat, net datt se elo mengen, Oh, Cheater! Ja, du hues dat ëmmer esou genannt. Ja. Ja. Ah, jo. Muss ech de Code do lafen? Jo, dat hëlleft. Nee. Dach. Ja, voilà, dat ass scho besser. Jo, bei God of War, bei eiser leschter Session vu God of War, do ass mer net méi esou vill ze zielen. Do war e bëssen, dat war eng Chance. Do war e bëssen, Angelo äh, hei. ja, war dat, ja. Was du Iddie kënns, héier. Jo, ech hänke lo. Ah, et si Slow Motion. Voilà. Ja, Slow Motion. Nee, net dorof. Jo, do wosst mer näischt ze zielen an lo wësse mer nach ëmmer näischt ze zielen. Ech si frou, datt ech endlech mat mengem Guild Wars Dénger fäerdeg sinn. Mam éischte Beta Weekend. Do hat ech richteg vill ze dinn. Ech hat sou iwwer 4 Stonne gefilmt oder sou. An de Video ass dann och schonn, wann dat hei erauskënnt, schonn eng Zäitchen online. Jo, Ech weess net, wou si mer drun? Jo, wéi gesot, mir sinn, mä mir schwätzen ëmmer vun aktuellen Themen, wou mär Grad grad maachen an an der déi dann am Géigewaart Fong jo sinn, wou al. grad geschitt, awer dat ass dann nach Dat ass Video ja online déck oder sou. al, jo. Okay, ma dann, dann, ähm, dann eppes wat elo vläit passt, Ech wär elo scho cool Diablo 3 gespillt hunn. Jo, ech net, haha. Ech bestëmmt Ech. schonn en Voodoo-Typ oder wat weess ech erstallt an ass esou cool bestëmmt. Mécht mer ganz vill Spaass. Ah dach, wann et hei online ass, hunn ech wahrscheinlech och scho gespillt, obwuel, Ja. ah, ech weess et net. Ech weess et net, mat den Examen, ech weess net, ob dat elo schonn, ob dat déi Zäit dann online kënnt. Ma wann dat hei online kënnt, sinn dat Exame schonn eriwwer. Oh, kann och sinn, dass mer matzen dra si, gell? Ja. Dat hänkt dovun of, wat mer all Dag ee maachen. Kee weess et. Ma jo, wat wollt ech nach soen? Jo, wéi hues du där dann, soe mer et esou, wéi hues du där dann Diablo 3 dann lo zu dësem Zäitpunkt kaf? Ech, ech hu mer et online op mäin Battle.net Account scho virbestallt. Ah okay. Ma dat hunn ech och gemaach, scho viru puer Deeg. Ech mengen, ech mengen fir mech war dat einfachsten. Bon. Jo. Ech krut eng E-Mail vu Blizzard och sou, 14 Mee, Pre-Event, bla zu iwwerall an Europa. Wat? Iwwerall an Europa si Pre-Event den 14. Dat heescht? Ma pareil all Geschäfter, also an Däitschland ass de Mediamarkt oder sou. Ah, maachen op, also verka wéi ëmmer bei bei Jo, WP och. Mitternachtsverkauf, mat Mitternachtsverkauf. awer mega Feierlechkeete sou virdrun schonn. Also Okay. sou. Jo, awer bei eis ass dat warscheinlech nach net. Oh, ech mengen net. Wéi ëmmer. Äh, fro mech net wéi et weidergeet, well ech weess och grad iergendwéi net. Äh, do. Hahahaha. Fuck. Jo. Mee mir haten och schon enke Mitternachtsverkauf, well dat weess ech awer. Ech weess Ah, net wéi Spill. Saturn, ne? Ja, ja, mee ech weess net wéi Spill. Ma, Kann sinn, dass äh, WoW war war. net, ja, et war meng ech WoW, ne? Den Fabien war, warst du och do? Ja, ech war net do. Ja. Ma jo. Si gespaant mat de Serveren, ob dat gaang ass, well et jo, well ech jo elo da wahrscheinlech scho gespillt hunn, ob ech mech dann en Dënschden, de 15. opgereegt hunn oder net. Boah, ech mengen et ass leeft net fort, ne, well Jo, also dat souwisou. Also. Ja, bei WoW verstinn ech dat nach deemno wéi. Bei WoW verstinn ech dat schon iergendwéi, well ähm, also Oh fuck. Dass sou Taktik opkënnt, well et si wierklech Millioune Millioune Spiller an äh, Diablo Will een natierlech online, direkt. alles online um Server, well Ja. ech weess däin. Du spills jo awer och Singleplayer, du kanns Singleplayer spillen, ne? Jo, jo, kanns Singleplayer. Wann ech richteg verstan hunn, ass am Fong kanns Singleplayer an dann och Multiplayer. Dat heescht, datt et méi Singleplayer wéi Multiplayer ass. Ech weess net. Wisou net? Hues du Counter, nee net Counter Strike, ech weess net, rietsen Analogstick an d'Mëtt erandrécken. Jo, datt méi Singleplayer ass wéi Multiplayer mengen ech. Seit wéini sëtzt do uewen een? Oh, Arsch do. Rutscht dir do? Jo. Wou ass denn do nach een? Zielt vun ënnen. Hm. Fuck. Hues deen da getraff? Déi riets Hand. Muss nach Schëss. Ja. Man soll net méi vill. Boah, du schéiss nicht mehr so lang. Oh. Ech hunn den Kapp elo gestraff, ne? Ah, da ass noch ein. Oh, komm, Ja, ich hol ihn. egal. Springen Sie. Ah, Ultra Speed. Yeah. Dass du eine Kopie war. Hallo könnt du nach stoen an du ass net stoe kommen oder wéi? Ne, ne. Den Schläfer verkroch. Mhm. Majo, majo. Do sinn och eis éischt Virschléi komm fir déi nächst Let's Plays. Wann der och e Virschlag hutt, wat mer sollen als nächst Let's Playen, well Mirror's Edge wäert gläich eriwwer sinn. Jo, wa mer wa mer elo uerdentlech spillen, dann ass et gläich eriwwer, ja. Also ech mengen mir si e bëssen an knapps an der Hallschent, natierlech sinn awer nach e puer Deeler. Mee jo, dann dann kënnt der eis am Forum schreiwen, wat mer solle spillen. An dann, wa mer Mirror's Edge fäerdeg hunn, da gëtt e Voting gestart. Deen dauert da bis bis alles eropgelueden ass, also bis mer bis den Schluss vu Mirror's Edge eropgelueden ass ginn ass. Ey, dem seng Kapp hab ech mech och gestraff. Ja, an da fänke mer dat un. Voilà. Alles nein. Du Fässer, Fässer, Schieß op Fässer. Ah. Okay. Knapp. Ja, ich war gerade auch gedacht. Ah, die heule Jungfrau. Mhm. Hier ist rot. Rot ist immer gut. Wat hu mer nach fir Themen, wou mer kënne braddelen? Ech gesi kommen, datt mir iergendwann einfach guer näischt méi kënnen zielen an einfach just nach déck langweileg gëtt. Jo, na. Uff, ech mengen, et ass och. Ech hu rëm eppes fonnt, dat dat do kanns du nëmmen du fannen. Der Dier festhalen. Der Däiwel. Giel, hat mer scho giel? Nee, giel. Giel, ma wat soll mer denn, soll mer dann giel? Oh! Frëndlechkeet, hei ass alles frou. Dat ass éischter, dat do kënnt mer méi aggressiv riwwer wéi dat rout. Dat ass richteg esou. Ah, mee dat ass Bam, streng. Streng, flashy. dat hat mer zwar schonn. Ja? Ah, oh Merd! Do kënnt esou eng verféckte Plaz, pardon fir den Ausdrock, mee do kënnt esou eng verféckte Schäissplaz. Ah, kënnt lo Boss? Nee, nee, kee Boss, mee et ass einfach ultra fucking schäiss. Wann s du dat direkt packs, da bass du gutt. Da bass du richteg gutt, dann. Aha, wollt net. Okay, dat ass scho gutt. Also dann hätt ech elo, ech weess net, hätt ech eng Ronn Subway bezuelt. Ech war grad do fir déi, Äh, déi ma et ja, wësse ja. wëllen. Voilà, an dann da wär ech halt nach matgaang. Bass just op däin eegene Benefit aus. Ja. Dat hu ech nach ni gesinn. Kann net sinn, dass du rëm Saachen do fënns. Dass du rëm Saache fënns. Has du net fonnt? Nee. Déi Këscht war Ech, awer rout. ech, ja, ech, ech hu mäi virgefäertegte Wee schonn, deen ech ëmmer gemaach hunn. Deen hues du bis elo net gemaach, gell? Nee. Dat ass am Fong keng domm. Misst just entwaffne kréien. Mhm. Naja. Jo, jo. Mir mir sinn haut insgesamt an der Stëmmung e bësse gedréckt, fannen ech, ne? Ja. Wie war dann? Oula! So, hallo? Ja. Zehnmal richtig mal gedrückt, menger Meinung nach. Ja. Soll mer bëssen rausschneiden? Ich weess net. Du kannst es einfach machen. Ach, ich wollte, nein, ich wollte nur noch zehnmal und dann. Ja, das Du tun wir einfach. zehnmal. Ich meine, die Leute, die auch geschrieben, dass noch ein bisschen zu viel gehen. langweilig wird. Ja, dann hat sich nicht direkt draufgezieht, ne? Ja, dann, dann, ja. Last Chance. Hm. Okay. Wir sind schon etwas raufgekommen. Ja. So, Ma, das ist dann, am Ruder. so mal, da probéieren ech zweemol a wann dann net geet, dann dann. Oh, freck. Ech han Ewigkeeten nach, nach guer net gespillt. Äh, dréche Knäppchen mat A. R2, H. Ah, okay, dann hunn ech zwou Chancen. Awer deng virgefertigt. Ja, dat ass esou, wann een net spillt. Ja, ganz am Ufank ëmmer gesot, oh, ech si gutt, well ech äh, Speedtechnik oder wat. Oh, äh, okay. Mir, mir schneiden hei. Mir si lo roueg a mir schneiden einfach hei. Oh, dat Aim hei! Dass du lo stierfs. What the fuck? Oh Ja. Gott, ech muss mat méi eegen Fail Failness. Okay, déi do läit awer schéin do, déi do. Dat Aim. Dat Aim, oh mein Gott, ja, dat Aim. Dat war, ass jo lo scho mam Video, he? Ja. Okay, dat war net express, dat dat do war erof, war einfach domm Präzisioun vum. Ja. Äh, keine Ahnung, ech weess net. Ech fannen irgendwie extrem witzeg, da misst mech grad so laachen. Oh fuck! Ech hunn lo net iwwerluet. Oh. Wat? Ech hunn net iwwerluet, dass du lo wäert am Video sinn. Ja. Ech war frech schon. Ja, nee. Muss dohinner. Ech laachen iwwer iwwer déi blöde äh, déi selwecht Schäiss. Wat drécks de rop? Nee, ja, automatesch. Vu mär aus. Bréngt et jo net. Muss schon dohin? I am very verwirrt right now. You very verwirrt. Obwohl ech hunn et grad gesinn. We have. Nee. Ah, ech wollt scho soen, well du si schon ni komm. Ma ja. We are not allowed to speak English here. Ja, well dat war Lëtzebuerg. Because our listeners are all Luxembourgish. Dréck drop. Ech drécken de Code an. Guten Tag, hier ist Johansen von Pleasant Pest Removal. Ich möchte Ihren Termin um 11 bestätigen. Es klingt, als hätten Sie da ein paar mächtig große Ratten. Bis dann. Naja, Rieseraten, ne? Immer so, ich das vun Telefon ich das e Passwuert schreifs du agëss. Nein, nein. Naja, also äh, du sees wann ech d'opléise soll. Also das hei vu hei oben, gell? Mhm. Sécher dass hei Ja. oben ass. Ja. Net hei. Nee. Net dat do. Dach. Ja? Ja. Hm. Voilà. Nee, déi ass net rout. Déi ass nach ëmmer net rout. Ass alles rout. Voilà. Scho besser. Ah, scho erëm giel. Mëss du de Geck? Firwat? Normalerweis muss een no de richtegen Timing ofwarden, dann hu se einfach random an du hues de richtegen Timing erwëscht. An lo ass de richtegen Timing fir ze stoppen. Jo. Dat kann net sinn. Da bevir mer déi hei Dier maachen, mam richtegen Timing. Wat ass hannert der rouder Dier? Dat ass déi grouss Fro. Wann der et wëllt erausfannen, da kuckt déi nächst Folg. Jo, Mirror's Edge Part Beep! Dat ass en Zeeche fir datt mer nach net wësse wéi d'Part wäert sinn. Voilà, wa mer net sou gutt Ech kéint oppassen. dat awer ausrechnen. Ah, hale Bak. Sou, ciao. Bis dann.